мэтээли былдьаһар. Финальная схватка весовой категории до 75 килограмм. Тустар. Анна Гармаев, Биир боруонсаҕа Дмитрий Подожапов синего угла. сэттэ буолан Победитель этой пары будут оспаривать за первое место вместе с Евгением Жербаевым. Түһүлгэ ортотугар Первый балл получает Сандан Гармаев. Российская Федерация физика культураҕын спорка туйгуна, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Петр Суздалов, улуу тренер Дмитрий Петрович Коркин иитиллээччитэ, ааспыт сыл Кыайыы аҕыһын сыл этэ Петр Суздалов Казахстаҥҥа тыллыбыт 28 герой Панфиловецтар бириистэригэр көҥүл тустууга бүтүн союзтаах турнир чемпиона. Сандан Гармаев Аан Еще дойду 3 минут осталось. аан бастакы эт бес килэҕэ диэри абсолютая үөрэхни аһаҥ абсолютнай чемпионун тураатын аан дойдуга бастакыннан хапсаҕай кылбыта Победитель чемпионата. Монголия боотура Амгалан Баатар эмиэ Бишкек куоракка хүлбүтүөн сылга Бэҕэһээ түһүлгэни үөрүүлээхтик аһыыга эппиттэрин курдук, Бишкек куоракка балаҕан ыйыгар көс омуктары улахан түһүлгэлэрэ ыытыа Всемирные игры кочевников диэн. Ол онно саха бөҕөстөрүн Дмитрий Бадржапов захватил ногу и Не торопись, братишка, говорят. Да. Были моменты, когда упускали из такого захвата. И решение Победу одержал Дмитрий Дмитрия Будажапов, Иркутская область, Будет Россия. финал. Будет оспаривать с Евгением Жербаевым за первое место. И Дмитрия Будажапова приглашаем за